الله أكبر، الله أكبر. 18-абилеб хӀадис, жамагӀатан какде иналъул хӀакъалъулъ бугеб. Цо табигӀиназул цояс бицунеб буха, ниж гӀодор чӀун рукӀанила машкӀидалда Абу Гьурайратгун цадахъ как ахӀанилацинги. Гьесул чи гъов как ахӀараб мехалъ вахъинги вахъун машкӀидалдаса хадув къватӀиве анила. Абу Гьурайрат гъосул хадин гъов унегӀан мехалъ хадув балагьун чӀанила, гъов къватӀив инегӀан. Цинги гъов арабго Абу Гьурайрат гъура аскӀор гӀодор чӀун рукӀарал чагӀазе абунилаха: «أما هذا فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم». Гьав чи аварагасде гӀасилъанила абунила. Цинги гьелъул магӀна ккола, гъура машкӀидалда чӀарал чагӀи, гъов какги барал чагӀи, гьел ругоха аварагасе гӀасилъичӀел, гъосул нух ккурал чагӀи. Амма гъов чи аварагасул нухги кквечӀев, гъосде гӀасилъарав чи вукӀунила. Имам Нававияс абуго гьениб бугила, гьеб хӀадисалъ жаниб бугила, как ахӀун хадув фаризаяб как баризегӀан къватӀиве ине карагьалъи, гӀузру бугеб мехалъни хутӀун. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله.